það klokk grimmur. Vilja þú vera áfram grimmur? Það fylgir því að maður gerir þess öll að mikið. Það með hökkuna, höldum áfram. Við setjum hann flakku og þeir áttu það. Við stígum leið til baku og skrifum með hann hér. Hvað segir þér á það? Þeir sáttir? Já, þetta var fyrirfram svona óþekkt stærð, þessi svíslendingar. En við bara mættum grimmir og gáum ekkert eftir og bara tókum í tveim lútum. Það var frekar gott. Hvað var strákanir? Það var bara grimmir og fínir, flottir. Langt síðan að ég segja að spila fyrstu þrjá þetta vel. Mjög gott hjá þér.